Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ къэзыгъэлъагъуэ Черкесск иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Москва дэт ищхьэ еджапӏэхэм щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэт щӏалэгъуалэр яӏущӏащ ди республикэм и ӏэтащхьэр. Илъэс къэунэхум и июлым къэралым и щӏыналъэ псори бжыгъэр зи лъабжьэ телевидением техьэнущ. Республикэм ис лъэпкъхэм я бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэхэр зэгухьауэ я бзэр зэрахъумэнымкӏэ хэкӏыпӏэхэр къагъуэт. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэмрэ Москва щеджэ щӏалэгъуалэмрэ я зэӏущӏэр къэралым и ищхьэ еджапӏэхэу нэхъыфӏ дыдэхэм хабжэ Урысей Федерацэм и Правительствэм и финансхэмкӏэ и университетым щекӏуэкӏащ. Темрезовыр абы иригъэблэгъат а еджапӏэм и ректор ди лъэпкъэгъу Есчындар Михаил. Зэӏущӏэм къекӏуэлӏат нэрыбгэ щищым щӏигъу. Япэ упщӏэу Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэм зызэрыхуагъэзар нэхъыфӏу еджэхэм хухэха стипендиекӏэ республикэм зыщӏигъэкъуэфынумэ. Темрезовым апхуэдэ унафэ къихьыну къигъэгугъащ. Сыхьэтищым и кӏуэцӏкӏэ Москва щеджэ щӏалэгъуалэм ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэм упщӏэ хыщӏым щӏигъуу иратащ. Ахэр теухуат хэгъуэгум и промышленностымрэ мэкъумэшымрэ я зыужьыныгъэм, медицинэм, еджэныгъэм. Куэд щӏэупщӏащ еджапӏэр къаухыу, Къэрэшей-Шэрджэсым ягъэзэжмэ, лэжьапӏэкӏэ зыщӏагъэкъуэфынумэ, инвестиционнэ проектхэр езыхэри хэлэжьыхьыфынумэ, нэгъуэщӏхэри. Мы все с восхищением наблюдаем на то, как сейчас развивается горнолыжный туризм в Карачаево-Черкесской Республике. Такой вопрос. Что с другими видами туризма в республике? Республика всю жизнь славилась различными видами туризма. Это и, я не знаю, там, и все-таки у нас и экотуризм, и бальнеология, и очень много советских времен еще маршрутов, которые вели в другие, ну, на сегодняшний день уже государства, это и Грузия, и Абхазия. Я считаю, что мы все формы туристической отрасли должны в республике развивать, потому что мы не имеем права по-другому действовать, так как у нас есть все для этого необходимые условия. Минитӏрэ епщыкӏуиянэ гъэм щэкӏуэгъуэм и 93-м дунейм ехыжащ къытщӏэхъуэ щӏэблэм щӏэныгъэ куу ягъуэтыным хуэлэжьа егъэджакӏуэ, къэрал жылагъуэ лэжьакӏуэ, тхакӏуэ, журналист Псыхэмыхьэ Мусэ Шэмсудин и къуэр. Тетыжкъым дунейр зи гъащӏэ псор лъэпкъыр зиузэщӏыным щхьэузыхь хуэзыщӏа цӏыхур, псэкӏэ къулейуэ щытар. Псыхэмыхьэ Мусэ Шэмсудин и къуэр 1190 гъэм Эрсакон къуажэм къыщалъхуащ. Абдеж курыт еджапӏэр къиуха нэужь Къэрэшей-Шэрджэс къэрал пединститутым щӏэтӏысхьэри икӏи 1343 гъэм ехъулӏэныгъэ иӏэу къиухащ. Япэу лэжьэн щыщӏидзари ди хэгъуэгу адыгэ газетыращ. Иужькӏэ зыщалъхуа къуажэм игъэзэжри егъэджакӏуэу, завучу, итӏанэ директору абдеж щылэжьащ. Зи щӏэныгъэкӏэ, псэ къабзагъэкӏэ цӏэрыӏуэ хъуа щӏалэм гу къылъатащ щӏыпӏэ унафэщӏхэм. 1372, 1373 гъэхэм партым и Адыгэ-Хьэблэ райкомым агитацэмрэ пропагандэмрэкӏэ и отделым и унафэщӏу, адэкӏэ партым и Къэрэшей-Шэрджэс обкомым хъыбар ӏэмалхэмкӏэ и секторым и пашэу лэжьащ. Къыкӏэлъыкӏуэ илъэсхэм мэкъумэш комбинатым кадрхэмкӏэ и отделым и унафэщӏу, республикэм мылъкумкӏэ фондым и отделым и унафэр зэригъакӏуэу ӏуэху ещӏэ. Абы адэкӏэ къызэкӏэлъыкӏуэ илъэсиплӏым хэгъуэгум и хэхакӏуэ комиссым и тхьэмадэ ӏэнатӏэр зэрихьащ. Мусэ и гъащӏэм хэбгъэкӏ хъунукъым республикэм и Адыгэ Хасэм и тхьэмадэу хахуэу щылэжьа гъэхэри. Псыхэмыхьэ Мусэ дэнэ щӏыпӏэ щымылэжьами, жэуаплыныгъэшхуэ хэлъу гуащӏэ игъэтӏылъащ. Уэ адыгэ къызэупщӏмэ, мэхъур си гур щыӏэнкун, къыздилъагъумэ емыкӏу хъун, къызэупщӏым сыт жиӏэнур, си лъэпкъ напэр си къурӏэну, ирехъу си гур щыгуӏэну. Нобэ къыжытӏэн хуейщ Псыхэмыхьэ Мусэ къуажэ курыт еджапӏэм щӏэсу усэ тхыныр къызэриублар. Икӏи и ныбжьыр илъэс тӏощӏым иту Мусэ итхыгъат мыпхуэдэ сатыр гъуэзэджэхэр. Адыгэ макъамэу си гур къэзытӏэщӏ, гъащӏэр уэр мыхъуамэ къысщыхъунти нэщӏ, Инжыджыпс сызэфэр къысфӏэщӏынт нэхъ дыдж, адыгэ макъамэм псыри къыдоудж. Иужькӏэ ар дыдэм Темыркъан Борис макъамэ щӏилъхьэри уэрэд хъарзынэ къыхащӏыкӏауэ лъэпкъым ӏурылъщ. И ныбжьыр илъэс хыщӏ щыхъум, Тхэныр щӏигъэхуабжьэри усэхэр, прозэ дахэ иту тхылъ хьэлэмэт зыбжанэ къыдигъэкӏри, Урысейм и тхакӏуэхэм я зэгухьэныгъэми хагъэхьащ. Дэ нобэ Псыхэмыхьэ Мусэ и унагъуэми къыдалъхуа псоми дахуогузавэ адыгэ лъэпкъым хэщӏыныгъэшхуэ зэригъуэтамкӏэ. Абы икъукӏэ дигъэнэщхъеящ а хъыбарым икӏи фи гуауэр зыхыдощӏэ. Псыхэмыхьэ Мусэ Шамсудин и къуэр ди гум къинэнущ усакӏуэфӏу зэрыщытам и мызакъуэу, гьилмышхуэ, гу къабзэ зиӏэу, ныбжьэгъуфӏу, гъащӏэр фӏыуэ зылъагъуу къыддекӏуэкӏа цӏыхуу. Псыхэмыхьэ Мусэ щыщӏалъхьэжащ зыщалъхуа Эрсакон къуажэм и кхъалъэхэм. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ бэрэжьейм дунейм и щытыкӏэнум, адэкӏи ди къэхъукъащӏэм къыпытщэжынущ. Сеть ортопедических салонов «Кладовая здоровья» теперь и в Черкесске. Средства реабилитации, компрессионный трикотаж, ортопедические стельки, изделия для будущих мам и малышей, медицинская техника и многое другое. ТЦ «Панорама», первый этаж. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, пщэдей Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу уэшхыр къытрипхъэу щытынущ. Жьыр ипщэ къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым ику. Жэщым хуабэр градусихым нэсынущ, махуэм градус пщыкӏутху иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж жэщыр градусиплӏкӏэ къэхуэбэнущ, махуэм хуабэр градус пщыкӏутӏым нэсынущ. Адыгэ-Хьэблэ жэщыр хуэбэнущ градусиблым нэсу, махуэм дунейм и хуабагъэр пщыкӏутхум нэс дэкӏуеинущ. Пщэдей Черкесск и деж пщыхьэщхьэм уэшх къытрипхъэнущ, жэщыр хуэбэнущ градусийм нэс, махуэм нихусынущ градус пщыкӏуплӏым. Низкие цены мечта – реальность. Магазин «Светофор» предлагает стиральный порошок «Персил» 6 килограмм 374 рубля 90 копеек. Средство для мытья посуды АОС 900 грамм 71 рубль 90 копеек. Экономьте вместе с магазинами «Светофор». Урысей къэралыгъуэм и теленэтынхэм я фӏагъымрэ ӏупщӏагъымрэ егъэфӏэкӏуэным кӏэух лъэбакъуэр нагъэсу арщ. Илъэс къэунэхум и мэкъуауэгъуэ мазэм, июним и пщӏым, нэс къэралым и щӏыналъэ псори форматыщӏэ жыхуаӏэм хуагъэкӏуэнущ. Апхуэдэ унафэ Урысейм и премьер-министр Медведевым къыдигъэкӏащ. Ди хэгъуэгум а ӏуэхур нобэкӏэ зэрыщыгъэпсам дыхигъэплъэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Ди Къэрэшей-Шэрджэсри теувэнущ пщӏэншэ бжыгъэ форматым икӏи ди цӏыхухэр канал тӏощӏым еплъыфынущ. Апхуэдэ мыхьэнэ лъэщ зиӏэ ӏуэхугъуэм теухуа зэӏущӏи иджыблагъэ ди хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид иригъэкӏуэкӏащ. Абдежым зэрыщыжаӏащи, бжыгъэ станцыщӏэхэу плӏыщӏрэ тхурэ ди деж щагъэуващ. Абы фӏагъ лъагэ иӏэу теленэтынхэр жылагъуэм ӏэрыгъэхьэнымкӏэ лъэкӏыныгъэ къитынущ. Адэкӏэ сыт хуэдэ ӏуэхухэр зэблэхын хуей? Дауэ ялъагъуу пӏэрэ псалъэм папщӏэ адыгэбзэкӏэ ди нэтынхэр мис мы ди Инжыдж псыхъуэ иджысту Зеикъуэ дей дыдэтми, ди Инжыдж псыхъуэ дэс къуажэхэм Жьакуэ, Али-Бэрдыкъуэ, Хьэбэз, мыдэкӏэ абазэ жылитӏым жоуэ ялъэгъуа нэхъкӏэ нэмыщӏкӏэ мыдрейхэм апхуэдэу тэрэзу къеплъу ди нэтын сытхэр апхуэдэу иджырэ къэс тэрэзу гъэпсауэ щытакъым. Ауэ иджы мис мы бжыгъэ форматым зэрыхуэкӏуэ лъандэрэ ӏуэхум зызэрехъуэкӏри, нтӏэ, иджы зеикъуэдэсхэм захуэдгъэзэнщи, жаӏэ сытхэр зэхэтхын. Программипщӏым доплъ дэ мо къигъэувамкӏэ. Адыгэбзэкӏи доплъ. Дауэ къыпщыхъурэ программэхэр, узэплъхэр? Программэ хьэлэмэтщ, тэрэзщ, доплъ. Япэм елъытамэ, къабзабзэу псори мис хуэдэу къыббгъэдэтым хуэдэу къегъэлъагъуэ. Сэ Триколор фӏэлъри. Ну, Архъызым топлъ. Адыгэбзэкӏэ лэжьэ телевидением уи унагъуэ къимыхьу дауэ пхуэшэч? Ну, Архъызымкӏэ мыстым доплъ цӏыхукъым мыдрейм. Куэд щӏауэ къигъэлъагъуэтэкъыми, мы Триколорыр къэтщэху фӏэтлъхьауэ ара дызэплъыр. Нтӏэ иджы мис а зи гугъу тщӏы приставкэ жыхуаӏэр къэпщэхуу. Ну, къэтщэхуну ар-тӏэ, ар зэхэсхащи, къэсщэхуу фӏэслъхьэн си гугъэ сэри. Иджы уэ уи унагъуэ телевизорыр дауэ щыт? Сэ сэр мы пщӏыр къэзубыдра иджысту. Рекламэра дэнэкӏи щыплъагъур. Мис ар тӏэкӏу ягъэмащӏэу тыншу а сыхьэт ныкъуэ сыхьэт къэбгъэлъагъуэми, абы тыншу къигъэлъагъуэмэ нэхъыфӏт. Ну, ари хыррет, ауэ Ари еплъыфынукъым. Мо тыншыпӏэу еплъын щӏэбдза къудейуэ ар къыдоувэ. Пщыхьэщхьэм Хотя бы нэхъ икӏыу щӏэвдзэ, ипэу щӏидзу къэвгъэлъагъуэ адыгэри. Тхьэмахуэ кӏуами ди цӏыхухэм куэдрэ дахуэза мы ӏуэхущӏэм папщӏэкӏэ, Нэрыбгэ тӏощӏым щыщу пщыкӏуплӏ-пщыкӏутхум дэ тепщэчым дыпыщӏащи, адрейр уэлэхьэ дымыцӏыху къыджаӏэурэ языныкъуэхэм яжетӏэр зыхамыщӏэ нэпцӏ защӏурэ дызэбгъэдэкӏыжт. Мы бжыгъэ форматым теувэныр жоуэ къэрал ӏуэхушхуэ ящӏауэ щытщи, Мис а зэ къэщэхугъуэм 1200 и уасэ мы приставкэти антеннэти сыти жыхуэтӏэр унагъуэм ихьэмэ, адэкӏэ гукъеуэ щыӏэнукъым. Уи гъунэгъум бесплатнэу еплъмэ, уэ, конечно, платнэу уеплъынукъым. Уэри фӏэпхыжыну абым илъэсым дытыр абым и уасэр, абым и уасэм хуэдиз дэ илъэс къэскӏэ дот. Тепщэчыр Дэвидкӏэ пытщӏа, 1200 илъэс къэскӏэ дот. Сыт нэхъ плъагъуну узыхуейр? Ну, а политикэр нэхъ мащӏэу, мис а ди адыгэм и псэукӏар, и къекӏуэкӏыкӏар, мис ахэр нэхъыбэу къагъэлъэгъуэну сыхуей. Ди адыгэ щӏалэр ар спортсмен. Акӏэмкӏэ первый местэр къэзыхьыр, мис ахэм тепсэлъыхьыну сыхуей. Ди щэнхабзэр, историер куэдрэ щыжаӏэу дыхуей. Икӏэ зэманым фэ фи къэтыныгъэхэр къеубыд Россия один жыхуиӏэм. Ауэ тхьэмахуэм зэщ ари къызэригъэлъагъуэр. Дэ тхуейт ди адыгэбзэр, ди цӏыху, адыгэ цӏыхухэм я гъащӏэр зэрекӏуэкӏым, я псэукӏэм нэхъ куэдрэ тепсэлъыхьыну. Зеикъуэ фыкъэкӏуауэ мы ӏуэхум щыщӏэупщӏэкӏэ вжесӏэнщ хуэдэу. Хуабжьу гугъу ехьурэ псэуа иджыри къэскӏэ а фи мыстыр адыгэ къэтыныр къимыубыду. Ауэ иджы къеубыдри, нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу хуабжьу мащӏэщ къызэриубыдыр, нэхъ убгъуауэ, нэхъ куэд, нэхъ цӏыху куэдым фатепсэлъыхьу адыгэхэм псэукӏэу ягъуэтар спортымкӏэ, сэ сцӏыхурэ нэмыщӏ къэгъэлъэгъуэныгъэхэр нэхъ куэдрэ къэвгъэлъэгъуэну тхуейт цӏыхухэм езы адыгэм къахэкӏахэм нэхъ куэдрэ нэӏуасэ дахуэфщӏыну. Къэрэшей-Шэрджэс телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм хуэнэӏуасэхэу пӏэрэ? Жытӏэри дыкъежьащи, уэ уи унагъуэ щыӏэ телевизорым сыт плъагъуфрэ? Адыгэм вторникым соплъ. Къафэ сощӏэ, къэпсалъэхэм соплъ. А зэра къызэригъэлъагъуэр и то сыхьэт къызэригъэлъагъуэр. Зы сыхьэткӏэ абы соплъ. Сыхуейщ постоянно къигъэлъагъуэтэмэ. Сеплъынут псоми. Дызэрегупсысымкӏэ ӏуэхур гурыӏуэгъуэ хъуа хуэдэ къытщохъур, адрей ди къуажэдэсхэми апхуэдэ хуэӏухуэщӏэр щхьэж зыхуилэжьыжын хуейуэ аращ зэрыщытыр, Щакӏуэ Мусэлихь, Жыбэкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэрэшей-Шэрджэсым ис лъэпкъхэм я бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэхэр зэгухьауэ, я бзэхэр зэрахъумэнымкӏэ хэкӏыпӏэхэр къагъуэт. Тхьэмахуэ кӏуам абы теухуауэ Черкесск зэхуэсышхуэ щызэхэтащ. Къеӏуатэр ди корреспондент Куршпэ Маринэ. Черкесск дэт 70 гимназием и пэшышхуэм къыщызэхуэсат Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу лъэпкъхэм я лӏыкӏуэхэр, къалащхьэм дэт еджапӏэхэм я унафэщӏхэр, лъэпкъыбзэхэмкӏэ езыгъаджэхэр, еджакӏуэхэм я адэ-анэхэр. Ахэр зэзышэлӏар адыгэхэм, къэрэшейхэм, абазэхэм, нэгъуейхэм я бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэхэм я тхьэмадэхэращ. Зэӏущӏэм кърагъэблэгъат Черкесск и администрацэм егъэджэныгъэмкӏэ и отделым и лӏыкӏуэри. Мыбдеж щагъэнэӏуащ, пӏалъэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, я бзэхэм я щытыкӏэм иригузавэу, ахэр зэӏущӏэри унафэ къахьащ зэкъуэту мы ӏуэху гузэвэгъуэм и хэкӏыпӏэхэр къагъуэтыну. Дызэхэтӏысхьэри, дригузавэу дрипсэлъа. Мыр мыпхуэдэурэ кӏуэнумэ, ди бзэр псоми тӏэщӏокӏыр, зыгуэрэ дывгъащӏэ жытӏэри, мис апхуэдэу къыщӏэддза. Нтӏанэ Министерство образованием драджэри, зы тхьэмахуэ темыкӏауэ дызэдэвгъэлажьэ, мы проблемэ фызэригузавэр зэхэтхащи, ӏуэху зэдэдывгъащӏэ жари, министрым дызэхуишэсри, дызэпсэлъа, ди гум илъхэри яжетӏа, мис мыпхуэдэу график зэхагъувэри, районхэр, къалэхэр, республикэм дэтхэр, мис апхуэдэу къэткӏухьу тхуатха. Зэхуэсым и деж щыжаӏащ анэдэлъхубзэр цӏыхум езым и фӏэфӏыныгъэкӏэ иджыну хуиту Урысейм къыщащта унафэм лъэпкъхэр зэригъэпӏейтеяр. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, адэ-анэ куэдым а ӏуэхур тэмэму къалъытащ. Мащӏэщ сысейхэм къапщтэмэ къахэкӏар мащӏэ дыдэ апхуэдэу зыджыну хуэмейр, ауэ къахокӏыр апхуэдэхэми егъэгужьей мис мы экзамен ятынухэм. Урысыбзэм кӏуэ сабий гупым яхэту кӏуэмэ, абы къазэрыфӏэщӏымкӏэ а ЕГЭ, ОГЭ жыхуиӏэхэм нэхъ гъэхьэзыра щыхъун хуэдэу къащохъур. Я сабийхэр мохэм къакӏэрыху хуэдэу къыщохъур. Бзэм кӏуэмэ, ахэр зыгуэрэ дыдэм хон жари, абы щхьэкӏэ мэгужьейхэри арауэ. Къагурыӏуэкъым и ныкъуэм лӏо епщӏэнур-тӏэ. Унагъуэм дей бзэр зэрыземыкӏуэжыр, зэрымылажьэр, бзэр зэримыпсалъэм щхьэкӏэ еджапӏэми къокӏуалӏэхэ куэдым ямыцӏыхуу. Дэрикӏи къапщтэмэ гугъу дохь. И ныкъуэм яцӏыхуу, и ныкъуэм ямыцӏыхуу щызэхэбгъэтӏысхьэкӏэ мор бгъэпсэлъэну ухуей? Модрейм дэри ди программэ диӏэжщи, абы дрилэжьэну дыхуейуэ ара къызэрекӏуэкӏыр. Къэрэшей-Шэрджэсым ис лъэпкъхэм я бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэхэм я тхьэмадэхэм зэхуэсым и деж щагъэнэӏуащ бзэхэр хъумэным, зегъэужьыным ехьэлӏауэ яӏэ гупсысэхэр. Нэхъыщхьэр аращ, хэкӏыпӏэхэр къызэрагъуэтын я мурадыр республикэм и егъэджэныгъэмкӏэ и министерствэмрэ езыхэмрэ зэдэлажьэхэурэщ. Егъэджакӏуэхэм, директор школхэм дадэӏэпыкъуну дызэрыкӏуэр. Мис мы ди гукъеуэр яжетӏэу, ар псоми дадейуэ зэхэту къыдобжри, адэ-анэ я сабийхэр зымыгъакӏуэхэм, анэдэлъхубзэ езмыгъаджэхэм, мис ахэм иджыри зэ депсэлъэжыну, иджыри зэ гъуэгу тедгъэхьэжыфмэ, зыгуэрурэ ягурыдгъэӏуэфмэ, ӏэмал гуэрэ иӏэмэ, абы дрегъэгузавэри дапсэлъэжу, и къагъэзэжыну хуеймэ, къагъэзэжыфу жиӏащи ди министрым дызэпсэлъа, фепсалъи къигъэзэжмэ, пщэдеи хэвгъэтӏысхьэжи еджэу щӏрыредзэ, жиӏэ. Дэ ди дейкӏэ япэрауэ бзэра нэхъыщхьэр, бзэр бгъэкӏуэдмэ лъэпкъри щыӏэжкъым, бзэр бгъэкӏуэдмэ уи хабзи, уи нэмыси псори и гъусэу абы дэкӏуэдыну ди дахагъэр. Адыгэбзэкӏэ ущымыпсэлъэжкӏэ куэд къыбгурыӏуэнукъым. Зы нэмыщӏыбзэкӏэ дэ ди гупсысэри ди дуней тетыкӏэри зыхэпщӏэфынукъым. Аращи, дрогузавэ, мис дызэхахыр нобэ долъэӏу директорхэм, егъэджакӏуэхэм ӏэмал иӏэмэ сыхьэтищ фӏэкӏа щыӏэкъыми тхьэмахуэм. Адыгэбзэр сыхьэтищщи, кружковой сыту хагъэхьу иджыри сыхьэтитӏ зыгуэрурэ ирагъэхъуну, нэхъ адыгэбзэм тракъузэну, мис ара дызыхуейр, и дэ дадэӏэпыкъуну школхэр къэткӏухьурэ, мис ахэр зыхуэныкъуэхэр сыт яхуримыкъур, тӏанэ абы тхылъхэм теухуауи я ӏуэхур щӏагъуэкъым, сыту жыпӏэмэ, къэралым тхылъу хъуар къретри, сабийр щыщӏыхьэкӏэ йоплъри, тхылъу хъуар дахэ дыдэ, щӏэуэ, адыгэбзэм щынэскӏэ зэӏытхъауэ, ӏеижьу, яхуримыкъуу, я дей ирамыгъэхьу, а къомыр щыплъагъукӏэ сабийм япэ дыдэу зэрилъагъур аращи, фэуэ ириплъыр ара. Ауэ абы телэжьыхьын хуей. Зэхуэсым къекӏуэлӏа адэ-анэхэми егъэджакӏуэхэми мыбдеж къыщаӏэта ӏуэхугъуэм езыхэри зэригъэгузавэр жаӏащ. И нэхъыбэм къызэраӏуэтамкӏэ, я бынхэм анэдэлъхубзэр щаӏэщӏэхур сабий ӏыгъыпӏэм ягъэкӏуа нэужьщ. Абы щхьэкӏэ мы ӏуэхум гулъытэ нэхъ хуащӏыну лъэӏуахэщ. Абы къинэмыщӏауэ, цӏыкӏухэр бзэм нэхъ дезгъэхьыхын сабий тхылъхэр ди республикэм къызэрыщыдамыгъэкӏри ягъэнэӏуащ. Лъэпкъыбзэхэр хъумэным, зегъэужьыным ехьэлӏа ӏуэхугъуэхэр щызэпкъраха нэужь, зэхуэсыр къызэзыгъэпэщахэм жаӏащ мыбдеж щызэхахахэр гулъытэншэу къызэрамыгъэнэнур. Кушпэ Маринэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди нэтыныр и кӏэм нэсащ, езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ, фӏыкӏэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.